Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туэ Эграысен Лоза гуртозь чагыр эстӥськон гумы кыскыны кутскозы. Эгра ёрос элькун программае пыртэмын. Александр Бречалов Россия президентлэн Федераци Кенешлы вазиськонэз сярысь журналистъёсын вераськиз. Больничнойёс, декретнойёс но нылпиослы пособиос табере меӵак мерлыко страхования федерал фондысь вуозы. Сюрслэсь трос экспонатъёс люкамын, 20 пала сям-йылолъёс улӟытэмын Можга ёросысь Комак школаысь музейын. Табере радызъя. Туэ Эграысен Лоза гуртозь чагыр эстӥськон гумы кыскыны кутскозы. Эгра ёрос понна со тужгес но валтӥсез быдэстоно ужпум. Уго ёросын 35 процентэз гинэ юртъёс газэн эстӥсько. Элькунмыя со тужгес но пичи лыдпус. Югдурез воштон вылысь Эгра гурт интывылъёсты азинтонъя элькун программае пыртэмын. Пыр-почгес Вероника Ваулина. Живём как в прошлом веке. Дровами топим, растапливаем печку, дом обогреваем. Эгра каргуртын улӥсьлы Лия Лекомцевалы толйыны быдэс азбар пу дасяно луэ. Чагыр эстӥськон юртазы ӧвӧл на, но ӝоген вуоз. Газэз Лияен валче Свободы нимо ульчаын вань улӥсьёс витё. Оско, чагыр эстӥськон улонзэс трослы капчиятоз. Туж шумпотӥськом, особенно, ну, мон, ми вань ульчаын улӥсьёсмы, быдэс районмы но шумпотэ, что ми доры вуэ газ, шуныт, милям коркаосамы уло шуныт, пиналъёсмы гольык пыд бызьылозы. Туж тау вераме потэ руководствомылы. Наконец-то тӥни ми доры вуоз газ. Ура! Мон шуисько. Лекомцевъёслэн коркаязы матысь нуналъёсы газ пыртозы ни. Каргуртын чагыр эстӥськонэз кыскон уж элькун ӵектос улсын радъяське. Оглом 30 иськем гумыос кыскыны чакламын. Ужъёс гужем кутскизы. Али уж кагазъёсты дасяло. Эгра ёросын 35 процентэз гинэ улӥсьёс газэн шунтӥсько. Чагыр эстӥськон ёрос центрын но быдэсак ӧвӧл на, веранэз ӧвӧл гуртъёс сярысь. 14 километр газопроводъёс быдэстэмын. Озьы ик 2020-тӥ арын кутскоз строительство газопроводов Игра — Лоза направления, 14 деревняос отчы пырозы. Ёросын чагыр эстӥськонъя югдур сярысь вераз элькун тӧро но. Одна из ключевых проблем района — это низкий процент газификации. Нами было принято решение включить в программу «Комплексное развитие сельских территорий» на 2020 год строительство газопровода по направлению Игра — Лоза. На эти цели будут направлены 37 миллионов 740 тысяч рублей с учётом всех источников финансирования. Тулыс ини Эграысен Лозаозь чагыр эстӥськон гумыос кыскон ужъёс кутскозы. Вероника Ваулина, Елена Буховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Чагыр эстӥськон пыртыны, электротыл, ву гумыос кыскыны но мукет со выллем ужъёсты быдэстыны гуртын улӥсьёслы капчиятэм ипотека. Кредит басьтыны куриськонъёсты кутыны кутскизы ини. Сыӵе луонлык кылдӥз гурт интывылъёсты азинтонъя кун программа улсын. Программае гуртын улӥсьёс пыриськыны быгато. Озьы ик ипотека басьтыны быгато гуртын улыны но ужаны малпась карын улӥсьёс но. Нырысетӥез 2,7 процентъем гурт ипотека. Со ассэ страховать карем муртлы. Нош страховкатэк 3 процентъем луэ. Мукетыз 5 процентъем потребительской кредит. Со гуртын улӥсьёслы юртъер котырзэс умоятыны сётӥськоз. Кредитэз тросэ 250 сюрс манет 5 арлы басьтыны луоз. Одӥгез валтӥсь курон: адямилэн ялан регистрациез гуртын луыны кулэ. Элькун тӧро Александр Бречалов Россия президентлэн Федераци Собраниезлы вазиськонэз сярысь журналистъёсын вераськиз. Александр Бречалов послани пумысен аслэсьтыз малпанзэ вераз. Уж бергатон удыслы юрттэт сётон, гурт возёсэз азинтон. Солэн малпамезъя, Владимир Путинлэн верамысьтыз туж пусйымон начар улонэн нюръяськон. Мерлыко контракт — одӥгез амал. Коньдонэн юрттэт адямиослы ужзэс азьланьтыны яке мар ке мытыны луонлык сётэ. Туэ шаерамы проектлы федерациысь 250 миллион манет пала вуоз. От нас с вами вот сегодня зависит, воспользуемся мы ими или нет. Хотелось бы, мы договорились, что все мои выезды в районы будут обязательно включать в повестку встречу с главными редакторами изданий, и мы уже повстречались в Балезино, в Глазове, в Юкаменском и в Ярском районе. Александр Бречалов журналистъёслы тросгес ужась гурт калык, данъяськымон адямиос сярысь гожъяны ӵектӥз. Ивор вӧлмытон удысын ужасьёс но Элькун тӧролы дэмланэн вазиськизы журналистъёслы но бизнес-акселератор кылдытыны. Быдӟым Атыкай ожысь геройёс сярысь, калыклэн кышкасьтэм луэмез сярысь мадьыны — сыӵе валтӥсь мугез Вормонлы сӥзем ӟеч ужъёс лэсьтонъя огъя Россия эстафеталэн. Акци элькунмы но итӥськиз. Со улсын туннэ Кун Кенешын мужествоя урок ортчиз. Россиысь Следствиосъя комитетлэн Вормонлы 75 ар тырмонлы сӥзем акциез шуркынмонэ кутскиз. Солэн знамяез Дальний Востокысен кутскыса Калининградозь сюресэз ортчыны кулэ. Удмуртиын но со пӧртэм интыосын лопыръяськоз: омырын, вуын, спортъя ужрадъёсын, шуэ Удмуртиысь Следствиосъя комитетлэн кивалтӥсез Рустам Тугушев. Туннэ Кун Кенешын знамяез сӥё-дано Следкомлэн кивалтӥсезлы сётӥзы. Туэ ар президентлэн косэмезъя буре ваёнъя но данлыкъя арен ялэмын. Элькунамы «Дорогой памяти к Победе» проект улонэ пыӵа. Со улсын трос ужрадъёс ортчылозы. Туннэ знамяез сётон со пӧлысь нырысетӥез. Больничнойёсты, декретнойёсты но нылпиослы пособиосты выль сямен сётъяны кутскизы Удмуртиын. Табере соос меӵак мерлыко страхование федерал фондысь вуозы. Талэсь азьвыл уксё уж сётӥсь пыр люкылӥськиз. Мариялэн пиезлы 9 толэзь. Егит анай кылем арысен пособие басьтэ. Арлэн пумаз ужан интыяз куриськон гожтыны ӧтизы. Коньдонэн юрттэт табере мерлыко страхованиея фонд пыр висъяськоз. Уж дуре ӧтизы милемдыз, шуизы, тани пособие басьтӥськом, сое табере шонерак тыриськоз шуыса. Но ӧтизы заявление заполнить карыны. Бланкъёссы уже дась вал ини. Отчы ним-тулъёсты гожтӥмы, документъёс копия сётӥськом шуыса, соосты ещё киын тани гожтӥм но, числозэ и подпись, в принципе. Вань уж кагазъёсты радъяны, кинюртэмъёс пуктыны Мария 5 минут гинэ дырзэ быдтӥз. Туннэ нуналлы арес но ӝыны тырмымтэ нылпиослы сётъяськись пособиосты элькунамы 15 сюрслэсь трос анайёс басьто. Соос сярысь ивортонъёсты уж сётӥсьёс мерлыко страхованиея фондэ ыстыны кулэ. Нош коньдонэз басьтӥсьёс нимысьтыз куриськонын асьсэос пусйыны кулэ: карточка яке почта пыр басьтозы уксёез. Ӧз ке пусъе, фонд уз тоды, кытчы келяны уксёез. Очень хотелось бы обратиться к работодателям, чтобы они упростили ситуацию для своих работников и осуществили такую функцию из бухгалтерской программы, как распечатка заявления. Работнику остаётся проверить содержание этого заявления и подписать. Пособиосты басьтонъя вань кулэ луись кагазъёсты уж сётӥсь 20-тӥ толшорозь келяны кулэ. Толшор понна коньдонэз 15-тӥ тулыспалозь басьтозы. Юанъёс зэмзэ но трос вуо, шуо ӧнерчиос. Фондэ кӧня ке ӝожтӥськонъёс но вал ини, валантэмъёс трос шуыса. Озьы луыны кулэ ӧвӧл, пусъё фондын. Зэмзэ ке, ваньмыз капчиен быдэстӥське. Озьы ик меӵак фонд пыр шаерамы улӥсьёс доры больничнойёс но декретнойёс вуозы. Светлана Добрякова, Оксана Худякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». «Демография» йӧскалык проект улсын шаерын 65 арес тырмем но солэсь бадӟым арлыдоосты эмъяськонниосы диспансеризация ортчон понна нуллон-ваён радъямын. Со понна элькунамы мийым 21 автомобильёс басьтӥз. Якшур-Бӧдья ёросын мобильной бригада 30-лэсь трос пол гуртъёсы поталляз ни. Тазалыксэс эскерыны 200-лэсь уно адямиос быгатӥзы. Диспансеризациез ортчон понна ёрос эмъяськонниын нимысьтыз радлык юнматэмын. Тазалыксэс эскерыны арлыдоосты тупатэм нуналъёсъя нулло. Именно арлыдоослы со туж кулэ маке, потому что кызьы ми асьмелэсь соос сярысь сюлмаськеммес возьматомы на, кызьы ми соослы юрттыны быгатомы на, соослы, кин война бере асьмелэсь государствомес ӝутыны быгатӥз, милемды будэтӥз. Так что милям со вот просто долгмы, соослы озьы юрттыны малпасько мон. Ӵуказе йӧ вылэ султон уе Удмуртиын оглом 70 люкмесъёс дасямын луозы, кыкез соос пӧлысь Ижкар тыметын. Кышкытлыклэсь утиськон вылысь вань люкмесъёсы васькыны пагӟаос лэсьтэмын луозы. Ижкарын тыметын вуэ пырон интыез туннэ дасязы. Йӧ татын 40 сантиметр, но огдыре 60 пала адямиез гинэ чидатоз, шуо спасательёс. Йӧ вылэ султон уе татчы 5000 мында адямиосты возьмало. Нош ёросъёсын югдур мукет. Йӧ интыен-интыен векчи луыны быгатоз. Кылсярысь, Глазкарын Чупчи шур вылын пыласькыны лэземын ӧвӧл. Уз луы люкмессы нечкиноын но. Озьы ёрос кивалтӥсьёс люкмесэ зымылон-йылолэз асьсэос эскерыны радъяны кулэ луозы. Вӧсям вуэн гылтӥськыны пырисьёс асьсэос ик одно ик чакласькыны кулэ, пусйизы МЧС-ын ужасьёс. Покчиослы литератураез ӟучысь удмурт кылэ берыктонъя «Лулчеберет выж. Ӟуч-удмурт» вожвылъяськон ялэмын. Отчы пыриськыны быгато удмурт кылэз тодӥсь бадӟым классъёсын дышетскисьёс но колледжъёсысь, университетъёсысь студентъёс. Вожвылъяськонэ пыриськись одӥг яке кӧня ке берыктон лэсьтыны быгатэ. Ужъёс текстъёслэн секытсыя ньыльлы люкемын, котькудаз куинь вормись луоз. Берыктоно текстъёс вожвылъяськонлэн вотэс бамаз интыямын. Куриськонъёсты южтолэзь пумозь келяно, нош оштолэзь кутсконын дась ужъёсты радъясьёслэн вотэс бамазы поттоно. Сюрслэсь трос экспонатъёс люкамын. 20 пала вашкала сям-йылолъёс улӟытэмын. Можга ёросысь Комак школаысь музеязы вань малы паймыны. Ӵектӥсько тӥледлы но тодматскыны. Комак гуртысь школа музейын кунооссэс пумитало вашкалаоссы сямен, гырлыен буко ултӥ поттыса. Озьы пе, адямилэн аламаез но умойтэм малпанъёсыз буко сьӧры кылё. Кладовойдэ возьмасед, мон вал, мон вал, мемие. Владимир Дмитриев, музейын кивалтӥсь, юрттӥсьёсыныз ӵош час куспын учкисьёсты вашкала даурысь гурт улонэ вуттэ. Пиналъёс гуртысьтызы пересьёслэн вашкала кырӟанъёсынызы но сям-йылолъёсынызы тодмато. Тужгес но тунсыко мыным потэ армие келян. Малы ке шуоно, тани удмурт пияшъёс уг ке но тодо вал ӟуч кылэз, но соос сюлмысьтызы служить каро вал. Туж трос мур тодӥмы ведь азьло улон кыӵе вылэм шуыса. Интересной. Анай-атайёсмы сярысь тодӥмы, кыӵе соос улонэн улэмын. Тунсыко потэ, кызьы таӵе станокысь потэ таӵе чебер арбериос. Кызьы соин выроно вал. Мынам туж адӟем потэ вал, кызьы соос таин выроно. 2000-тӥ арысен музее 1000 пала экспонат люказы. Комакысь но матысь гуртъёсысь татчы люкамын вань вашкала арбериос, воргорон но кышномурт ужан тӥрлыкъёс, дӥськутъёс, киужъёс. Тужгес но дуноосыз но вашкалаосыз школазылэн азьвыл кивалтӥсьсылэн кузьымез. 18-тӥ даурысь киын гожтэм книга, Библия. Но со вакытысь ик гуртысьтызы шедьтэм кубо. Куинь соослэн бадӟым инмаръёссы, куиньлы висъямын. Самой бадӟымез инмарзы, кудӥз ке соос туж яратэ, котьку югыт, шуныт сётэ, шунды, шундыын со улэ инмарзы. Гуртысьтызы тур-пошур маршрутэ музейзэс пыртэмзы бере татчы вуылэм калык но трос арбериос вайиз. Пичиен-пичиен люкаськыса, сое трос но узыр но луэ. Табере ми ини паськытамы, усьтӥмы Поршур гуртын кык комната, одӥгез черклэн историезлы сӥземын, мукетыз Поршур гуртлэн историезлы сӥземын, малы ке шуоно татчы ваньзэ возьматыны уг луы ни. Азьланяз музейын мастер-классъёс радъяны малпало, учкисьёсын вашкала арбериосын етӥн сэстонэз возьматыны, кут-кутанэз улӟытыны. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош Балезино ёросысь Побъя гуртысь егитъёс удмурт мультфильмъёс лэсьтон борды басьтӥськизы. Ӧз люкетэ соослы иськемъёс но. Проектлэн одӥгез авторез Евгений Максимов Москваын аналитик луыса тырше. Нырысетӥ ужзы «Кисло-кусло огинлык» ним улсын кылдӥз. «Тыпи» нимо мультфильмлы быдэстэмын «Синий трактор» мультфильм вылэ пыкиськыса. Интернетэ интыямзы бере 1000 пала учкисьёсты люказ ини. Валлё медском вал вообще мукет мультикез лэсьтыны. Вань материалъёс ышизы, и мон шуи: «А давайте лэсьтомы по аналогии с „Синим трактором“». В итоге со ӝутскон ик, наверно, накидать кариз примерный текстсэ. Пиналъёслы туж кельшиз, шуо, тросэз гожто, что занятиосын но, пе, можно кутыны та мультикез. Потому что мультик учкем бере даже ӟуч кыло пиналъёс удмурт сямен вераны кутско пудо-животъёсты, пӧйшуръёсты, кудъёсыз отын мультикын возьматэмын. Таин егитъёслэн ужзы уз йылпумъяськы, соос выль удмурт мультфильм лэсьтон борды басьтӥськизы ини. Проект трос дырез кулэ каре, шуо со бордын тыршисьёс, соин ужзы гужемозь кыстӥськыны быгатоз на. Туннэ понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.